GB 729 kHz. Enon sa Bareta. Enon sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras 7:39 hatod sa Indokang Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod kay punong barangay Amin Nasidal sa 0910-630-8420. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Mga ka-LCC, it's LCC Supermarket Legazpi, Ayala and Dalaga. 4-day super sale once more on June 30 to July 3. So, get ready for another weekend shopping full of fantastic deals, big savings, and surprises just for you. Not only that, we are offering VIP hours to all LCC Rewards Plus card holders for an early shopping access on June 30 from 6 a.m. to 8 a.m. Plus, you can also win your shopping money back. So, if you want your weekend shopping to be totally rewarding, don't miss LCC Supermarket Legazpi, Ayala and Daraga 4-day super sale on June 30 to July 3. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, nagpahayag po nin kamunduan ang House of Representatives kan Pilipinas, talo na po so naging kairiba ni dating Congressman Rolando Andaya Jr. Kan Camarines Sur. Pagkatapos nakaso hapon, makuha po ini na sa kwarto na may tama nin bala, tama iyala no? May tama nin bala sa iyang payo sa indapong residensya. Duman mga tugang sa Naga City. Sigun sa Bareta, ang sinabi ng dating congressman, iyo po ang may kairiba sa harong na saro sa mga aide niya. Since aide niya, nakadangog kiputok sa loob ng kwarto. Dinalagan niya ini, mga tugang, nailing niya daw na may tama nin payo, nin bala, sa payuan na sinabi ng dati na congressman. Kaya nagpahayag nin kamunduan sa mga pag-iriba kayo ng congressman. Kundi ko sala si former congressman Andaya, naging budget secretary ini kampanahon ni congressman ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Tapos naging siyang congressman, mga tugang kan sarong distrito, diyan po sa Camarines Sur. Only that for 2 consecutive elections, Primero kan magdalagan siya bilang gobernador kan Camarines Sur kalaban si Migs na Villaperte. Dinawag ini, Tapos ngunya naman na nagdalagan gyara siya bilang gobernador, iyo mangyari dahil siya nagtrayumpo sa sinabi ng pwesto. Kaya mga tugang, pero hanggang sa ngunyan, day po pinagluluwas kan pulisya. Kung ano po ang motibo kan sinabi ng pagkakagadaan, asin kung nata nangyari ang pagkakagadaan tabi kay dating Congressman Rolando Andaya Jr. Sabi, so pamilya kay ni nagpost naman sa Facebook, base naman sa report ni Joshua Casubago, na naghagad po nin pagsabot asin pribado na pagmundo ang mga aki kay ni Andaya. Bata hindi baga si dating Congressman Andaya, dahil naman kaya gumini tanagum kay ni garinagadan man mga tugang sa paagin nin sarong magabat na helang kan mga nakaaging panahon. Kaya iyan po ang istorya, may kinaaraman diyan sa pagkakagadan po ni Congressman Andaya, dating Congressman Andaya kan Camarines Sur. May residensya ini duman sa Naga City, That's why nagkaparadadalagan siya bilang
ano yan, bilang gobernador, ano. Kang inot, congressman, ini duman sa area na, daglingaw ko lang kung anong distrito, itong distrito na congressman tabi si Governor si Congressman El Revilla Puerte. Ano. Tangon yan baga, mga tugang sa Camarines Sur, Tulong Villapuerte nasa pwesto gayon kundi ako nasala. Duwang congressmen sa duwang magkasiblang na distrito, budang aki ngunyang ang gobernador ngunyang kang Kamsur baguhan. So aki graray ni so aki po ni dating aki ni Congressman Gobernador El Rey Villapuerte. So yan tabi mga tugang ang ang sitwasyon. Pero may mga nagluwas na mga istorya, may kinaraman po sa siring na bagay kung ano ang nangyari. Pero sa pamilya po, sa pamilya nakisuyo na lang sa publiko na nakisuyo na lang sa publiko na kung pwede, irespeto na lang ang saindang pagmundo ngunyan habang nakaburol po mga tugang ang saindang ama. Actually, may nakuha kaming spot report. Report kan Philippine National Police. May kinaraman po dyan sa pangyaring yan. Kaya lang, pati pagrespeto taman ang sabi kan mga otoridad. May kinaraman po siring na bagay, buda, yung ito, mga tugang na nakuha po na iguanin gunshot wound, mga tugang an dating congressman, mga tugang sa walang parte, kaya sa, sa left side, may gunshot wound buda sa right portion kan sa iya tabi na pay. Tag sa ibong siguro baka buminalda. Right and left mga tugang tabi. Pero paragos ko niya ng investigation pero respetado taman po ang ang pahayag kan pamilya buda sa mga aki kay. Gudwa man sa nang aki kay ni mga tugang na iyo po ang nagpost sa Facebook. Yan. Congressman sa 1st District tabi, sabi kan texter ta. First District kan Camarines Sur. Nasangon yan, ang congressman iyo po garo si El Rey Villapuerte. So, pirming ang pamilya Villapuerte Budandaya, sa lawag na nagkaperang iluwang eleksyon, pirming matinin naglalaban, mga tugang may kinaraman po sa iba-ibang posisyon dyan po sa Camarines Sur. Okay, so yan tabi. Mga tugang actually kasapon pa yan, ako akan DCGB, na-report na naman kasapon, kaya lang may mga nagharapot mo yan, kaya tinawan po niya to nin pagkakataon. Anhapot, ano ang sendong say? Ano ang say nyo? Sa naging inaugural speech, mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pangarap nyo ang pangarap ko. Nagkapirang beses po na inulit. Yan mga tugang ni Presidente Bongbong Marcos, Ano ang say nindo, mga tugang sa... Pero siyempre, makakareact ka ini, so nagdangog, buda, nagbasa kan mga write-ups tungkol mga tugang sa inaugural speech ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. 0995-398-1813 0928-777-5548. Ano ang say nyo, mga tugang sa naging inaugural speech ni President Bongbong Marcos, Sa parte, mga tugang kan sa iyang sinabi, kundi ako nasala kasuhapon sa kuyang pagdadangog, Primero, nagkaigwasan in refleksyon, mga tugang sa ginibong presidential campaign. Kada minaging mayong eleksyon. Ang sabi niya, nagtaram na ngaya, nagdesisyon na ngaya ang mga Pilipino. Makusog ngaya ang naging desisyon kan mga Pilipino sa iyang pagtaon mandato bilang presidente kan Pilipinas. Ang saruso na tandaan ko, mga tugang sa sinabi niya, dai daw siya ki mga inoffend, dai siyang inataki na kalaban mga tugang sa pagka-presidente. Sabi kan tataramon niya sa English, I offended none of my rival in this campaign. I listened instead to what they were saying. Dinangog ko nga Ding nangaya ako ki anong masisay man na inigo, tinungtungan, binanatan sa panahon kang kampanyahan. Imbes ngayon na magsimbag, dinangog ko an sa indang pigtataram. Iba man baga di,
di siya nagdesisyon na simbagon ang mga akusasyon kontra sa iya kan sa iyang mga kontraryo sa politika. I did not think of rebutting my rivals. Dinangog ko nga kamo. I did not lecture on what has the biggest stake in our success. Iyan po so reflection sa kuyang pag-iling mga tugang kanaging statement ng presidente kam panahon mga tugang kan karampanyahan. Tan sa iya bagang nakwan, tan sa iya bagang battle cry mga tugang is unity. I-call mga tugang for unity. Ang sa tuya tabing presidente ngunyan kam Pilipinas. Di ba? Nangapudan siya tabi kung kaya da sinimbagan mga tugang kan Pilipino ang sa iyang pangapudan. Naipahayag da tabi ang pag-asa para sa pamilya, para sa nasyon, asin para sa marhay na putoro. That is why sinabi niya, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Pinakinggan ko ang tinig na ang sinisigaw ay pagkakaisa. Pagkakaisa, pagkakaisa. Natandaan nindo yung sinabi niya? Tulong surunudan. Dinangog ko ngaya ang mga tataramo nindo na ang sabi ngaya kan mga pinagsasabi nindo pagkakasararo, unity. Bako ngaya kon instrumento sa pagbabago. Sabi niya, you were that you made that happen. Kamu ngaya nagibo para ngaya mangyayari iyan. Matindi man sa pagka-prepare, adi. Di ba? Bako ngaya kon instrumento din pagbabago. Kamu ngaya ang naging instrumento para ngaya mangyari. Nasasabutan ko ngaya ang gabat kang responsibilidad na ipinagtaon nito sa sakuyang abaga. Alagad ngaya handa akong simbagon niyan. I would need your help. I want to rely on it. Kaya ko ngayang tapuson yan dahil nga handa ko. Asin ngaya kamo na mga Pilipino, di ngaya kamo makakadangog sa kuya ki ano man na excuses. Dapat ngaya tiwalaan ta ang lambang saro. Kita ngayang mga Pilipino sarong nasyon asin sarong republika. Maisip nga kita nin solusyon para sa pagkakasararo sa likod kan pagkakaigwanin division kan mga Pilipino. Be always open to different views. Our future we decide today. Yes. Di ba? Yan so na-take note ko mga tugang na mga sinabi niya. Pero ano man ang sa iyang pangaturugan sa mga Pilipino, ini po, ako na online. Today ko na nasundan. Daw ganin din niya, I listen to you and this is what I've heard. We all want peace in our land. Dinangog ko ngaya kamo, nadangog ko ngaya kamo. Asin ngaya ini ang sa indong pinagsabi, kay puhan ta ngayanin katuninungan sa nasyon na ini. Ang sendo ngayang pangaturugan, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Uyog-uyogon mo yan. Ang pangarap na kan mga Pilipino, mga tugang pangaturugan niya, pangarap niya na maging mauswag ang nasyon. Pangarap ko ay pangarap nyo. Sa pangarap na maging mapayapang bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Sa pangarap na maging masinang ang kinabukasan natin at ang ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Tulang punto, peace in order sa nasyon.
mga tugang, buda, ang may kinaraman tabi sa development, pag-uswag, asin ay katulo, future kan sa tuyang mga aki. Nya naman ngaya ni Bapa, habon nga dada tabi na balikan mga tugang ang dagit kan mga panahon. Kudi kinakay po na aramo na kung anong direksyon ta ngunya na panahon. The road ahead, the immediate months will be rough. But I'll walk that road with you. Yan na agyan ta ngayon sa tuyang yan paglakaw ngunyan. Aram ko yan ang tinampo na yan. Medyo road, rough road ba? Takadakol ba kang rough road? Kitang tinampo. Aram ko nga pero nga sa kasabay ako na maglakaw kay Banindo. O yan tabi, mga tugang an pangarap niya, mga tugang sa mga Pilipino. May na-mention siya about international relations, no? Pero ikwenta na muna ito. Pero pag abot mga tugang sa food sufficiency or agriculture, tinawan niya kidoon ini, no? Sa speech niya, wala lang ang na-mention niya na Cabinet Secretary. Education Secretary Duterte, asin po si Toots Ople, OFW. Pero ang sarodigdi, mga tugang an trabaho para sa agrikultura kay puhan databi na tawanan kay atensyon. Naroon naman mo kahit nindo kay ito kang panahon ka ama niya. Nagmaaki na ako eh. Pero po nagimata ko sa mundo, si Marcos po ama, ang presidente. Nagimata ko sa mundo, ang presidente po si Marcos. Inaki ako sa kuyang mga magurang, si Marcos ang presidente. Giring inulit-ulit mo sana. 'Di ba? Kahit ito, nagimatang ko so, Green Revolution ni Marcos. Ikaw katong nadangog na masaganang ani. Masagana 99. Sa mga parauma, ano nga para sira? Nga pud niya ka ito. May apod siya eh. Yamang dagat, something. Biyayang dagat. Nya, natandaan nindo yan. Tanadangog ko yan ka ito sa kuyang mga magurang, buda sa mga kababayan, sa mga gurang ka ito. Biyayang dagat. Di ba? Ano pa ka ito ang mga programa niya pag-abot sa agriculture? So, ano nga nito sa pagkakaon baga panahon ni Marcos sa sa mga eskwelahan? Bulgur. Budak ka ito na experience yan, may sa pagkatawanan kami kigatas. Grabing gatas ito. Ano nga rin ka ito? Nutriban. Grabing gatas ito. Pag kinaon mo kibigla, mga tugang, pag napasala ka, papapadukan ka sa kadakulan kang gatas. Diba? Prioridad niyan agrikultura. The role of agriculture cries for attention. Human ang God. Ilingan na ngunyan ang sitwasyon ta. Ilingan na ngunyan ang Pilipinas agricultural land country. Pero nag-import kita kibagas. Dakulong kitang dagat. Salbatana, nag-import kitang sira. Nag-import kitang gulayon. Kadakol kan tanuman tang daga, nag-import kita kigulayon. Di ko makuyan talaga na mangyari sa tuyang nasyon mo niya. Imagine, kadakol kang tanuman na daga, ma-import kitang gulayon. May dagat kita, nag-import kitang sira. Nag-import kitang bagas. Maringan ito, nag-import kitubig. Diba? Food self-sufficiency, sabi niya, has been the promise of every administration. Ang supisyente ngayang pagkaon nagiging promesa kan uminaging kan kada administrasyon. Alagad ngaya, day man kina-deliver, none but one delivered. Day man ngaya gikuhan, kinang kimaray na resulta. Di ba? There were inherent defects in the old ways and in recent ways too. Di niya yan pig-elaborate kung anong depektong nailing niya. And food sufficiency tabi mga tugang must be preferential treatment. The richest free trade countries always gave the agricultural sector. Saka ayan so parte, mga tugang kansiyang speech kaswapon. Sa edukasyon namin sunya po si Sara Duterte na may tiwala siya na mapakahayang edukasyon. Namin sunyaman sa mga about
overseas Filipino workers, mga COVID-19 pandemic response, then nadatabi kita mga tugang makakamati nin unprepared kita. We will not be caught unprepared, unequipped, and understaffed to fight the next pandemic. Iyuman ang gadadi, kurulang kita. Sa infrastructure, gari, pig-relate niya mga tugang sa speech niya sa pinagibukan sa iyang ama, and then i-relate niya sa speech ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung ano tabi ang naka-schedule mga tugang sa proyekto, iyan man ang tapos, o tandaan nindo ini, tangon yan baga mga tugang, kuno arin, alibaw nga ang completion date, di ba? Nga Marso 21, salbatan ang tapos kan, o ito mga pirang bulan. Nga ang completion date nga December 2022, ang tapos kan mga tugang, mga kung anong bulan kan 2023. Pero sabi niya, I will complete as scheduled the projects that have been started. Mapag-ibod sa comprehensive infrastructures. Ananong na taon ngaya, pwedeng tama naman. O nang pinakamagabat, no part of the country will be neglected. Ilingon ta daw kung may biyayang maabot sa Bicol. Di ba? Climate change namin niya promises tabi mga tugang sa mga maabot na daw. Mga tugang kadakul kan naging laman kan sa iya tabing pahayag mga tugang kan presidente. You will not be disappointed. So do not be afraid. Uyug-uyugon mo Bicol. Ano nga ng Bicol kayo ni? Di nga kamo madidisganar. Kaya nga, di kamo matakot. Igwang nga yanin pagbabago sa mga maabot na aldaw. There will be changes starting tomorrow. Iyan po mga tugang ang laman. Believe what hope. The sun also rises like it did not today. It did today. And as it will tomorrow. Yan. Okay? Iyan po, so nagkaperasan ng mga highlights. Pero baka may depagitan ako ang mga tugang na kumpleto dyan. Pero iyan tabi ang sinabi ni Presidente Marcos. Sabi kan texter ta, 8959. USAID program in nutrition is skimmed milk, bulgur, pigtao yun ng US. Tabang sa Pilipinas ng Amerika, tadakol ang malnourished na aki sa Pilipinas. Iyugay, tinabangan kita kayo. Tadakol nga yung mga maniniwang sa Pilipinas kampanom na ito. Pagkandidato, iyo da ang sabihon mo sa entablado, sabi ni Antinor, maray na hapon, agatabi. Henry M. Ang mga yellow, hapoton mo man, ang reaction. Di, ang hapot ko nga ni po, gabos na nagdadangog mo yan. General, regardless kung anong sa iyong pagtubod, anong reaction mo? Tabi, sa naging pahayag kang presidente. Okay? The best talagang speech, VP, sabi ni Noel. Give chance, give change sa pangarap, sana maging totoo ang pangarap na yan. Yan. Okay? Dai po makakasimbag o ribat, tawara man kinahiling na mali sa kalaban. Pwedeng mabulta permi ang kaatian kay BBM, opinion lang po. Yan. Okay? Reaction, dai man ako nagboto kay BBM, pero pagtaram niya baga, dai nagbabasa, ayos man, ilingon ta sa mga masunod. Ay, nagpigbasa niya po ito. Itong speech niya po kasuhapon, may teleprompter po ito. May pigbabasa po siya kasuhapon. Actually, ang gusto niya, dida magbasa kay teleprompter. Kaya, pig-advisean sa kan mga pag-iriban niya na dapat ngayon, basahon mo sir, para ngayon may consistency kita sa pigtatara mo. Hello? Hello sir, morning sir. Yes sir, good morning. Opinion please. Ano lang ako kayo so tinaram ko sa bago tungkol sa agriculture. Opo.
Tama lang na siya magkapot ka ito. Alam mo ko niya ata nagbabayan mga ang paro ita. Opo. Mas at sa nagkakapot so nakakapot kaya na sekretary. Iyo. Tingnan mo ha. Opo. Siya nagkakapot ka ng agriculture. Ibababa niya yan presyo sa paroy. No. Ngunyan, ura ka na sa tagsadiri kang daga. Nyan. Ipapaba ka na sa iya. Hindi mo yan subdivision. Oh. Oo, iyan, kaya, mayaman na, papayaman pa ang, sir, yan, dating sekretary kan, agriculture. Kaya, dapat lang na siya, ano, binibak sa iya, speech ako sa iya, kasama. Maray so speech niya sa iling mo. Kumbinsido ka? Oo, yun po, binibak ako. Opo. Pero Oh. mana, ibo niya. Yes. Yan ang Pero dapat. pa, sir, Enrique, kinaramukan niya, so, panahon ni Marcos na, so, hindi ako magkaedad kita. Sorry. So, Bulgor mo na, so, Nutriban. Oh. Iyo. Sir, project ni Marcos. Oho. Donasyon ka ito kan Amerika. Iyo. Pero ito da. Donasyon pala. Tangang paano. Dakol sa tuyan malnourished. Adi. Ang ginibo ka ito ni Marcos kaya, project daya. Oho. O kadawa, aki pa kita kayo ito. Naintindihan ta na yan. Kaya iyan, ano ko kayo ito. Pero yan ang... Donasyon pa lang ito. Yan yung TBBM na nagkapot ka ng agriculture. Yes, Tama yes. lang yan. Yes. Oo. Malagtawan niya na yan presyo kan Bagas. ano, bagas. Ayan, Opo. paroy. Tani ang mga para sa kata, magano. Buti mga sinso man lamang ang mga paraumata. Gari ang paraumata. Ang sinso. Aluyunon, adi? Iyo po. Aluyunon na. Okay. Magtanong na wala si Marcos. Opo. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Sige, sir. Alright, reaction. Sabi kang texter ta, yellow corn, Nutriban, NFA rice, corn rice. Inabot ko po yan kay ito panahon. Kulang kay ito ang mga ayuda kay puhan na maghigos. Yan. Okay. Another reaction. Good morning, Sir Hens. Paano nag-import ka ki produkto? Dakol ang dilensya. Yan. Sabi kan sa tuya na reaction, he is the most idealistic president we have had. Yan. My sympathy is with him. But with the current icon o economic situation, he can dream on. Sige, mangarap ka. All presidents say and see a bright future, but fail dismally. I believe the most malistic president was Duterte. Though, I am not a fan. Yeah. Good morning, sir. Kamidbid ko nag-text kay ni. Di ba? Ang paniniwala niya nga ang most malistic nga president was Duterte. Though, I am not a fan. Yan. Okay, thank you, sir. Mabuhay ka tabi. Reaction. Sir Hens, paano pag nag-import ka ki produkto, okay na pareho yun. Ne, pakisara mo daw tabi Angel kaya ning sarong pinto. Taga nag-iinit na. Natada pag diskuter ko kaini, nag-init ang lawas ko. Dati piglilipot ako eh. Isara mo yan. Nag-init sa lawas ko ni. O baka nag-init lang sa aircon na de. Iyo palan mananggad adi kaya mampalan. Latos yung kan Angel na ini na. Sabi niya kan kampanya niya na dai pagtugutan an makawing muli ang boto. Pasaring niya kirobredo. Sabi ni 4205. Kay tudiit pa ang tawo kaya abundan pagkaon. Ngunyan grabe ang konsumidor kaya nagkulang ang pagkaon. Yan, okay? Ako na ugma ko sa nailing ko kahapon. Magayon sa speech niya kahapon. Wara script garo supapa niya. Ay, may script po ito. Ika po itong script. Tabi, naka-teleprompter po. May shot ba na naka-wide na nakatalikod siya? Itong nasa left and right niya na anong garo green ang color pag ilingon o orange ito. Mali kaya mata ko. Teleprompter po ito. Pigbabasa niya po. Actually, ang gusto niya talaga, dahil siya mabasa. Tas si ama niya baga pag nag-speech, dahil itong script, diba? Urag-urago nito si Presidente Marcos Sr. Tabi. Pero kasapon po, naka-teleprompter po ito. Hello?
Hello, sir. Good morning, ma'am. Reaction, please. Good morning. Go ahead. Matibay sa nagsurat ka sa speech. Okay. Oh, oh. Matibay. But very... Mhm. Po ang presidente. Mhm. Or nagkiba ko gusto lang. Siyempre, asa yung ka-president sa malutang updates. Yes, yes. The best of the food Mhm. is Aha. Ayun. Nagpuputol-putol, madam, nagpuputol-putol po ang sa imong signal. Mm. Kunyan, hello, nadawag mo Yeah, na po. okay na po. sir. Okay na po. Clear na yan. Go ahead. Okay. So, the test of the pudding is in the eating. Mm. Sabi baga. Mhm. Kaya kita, we take note, we stay positive, we stay kaya magsuporta kita. Presidente ba Yes. kayo sabing ipinoto kang magyugon mo 31 milyones? Iyo baga. Grabe. Oh, grabe. The most number of voters. Eh, kasi buong si history ng Duterte, Pilipinas. peso kay Duterte, Oh. 16 million na di, tama? Oo, Correcto. yung 16 million si Duterte. Kulang na sana kay sarong million maging times 2. Oh, what Baga ba ko? Tayo ito harali. Anyway. Oh. So, ang gustong sabihin ko, the speech was a place-safe speech. Iya. Mhm. Mhm. So, gabos daing maiano sa iya. Oo. Daing mai-kuan sa iya. Tapos itong pagsabi niya sa kuya na, sa tuya na, dede siyang inatake. Oo. Ang pag-atake kay kapwa, may pig-apod na blatant, or Yan. obvious, or indirect, or Mm. direct, Yeah. or pasabotahe, patalikod. Bako man ang pag-atake Na personal, na hiling, Oo, correct. Oo. frontal. Bako Mm. man frontal ka po. So, bako Mm. makita sa mga arog kaya. Let's take that with a grain of salt. Yeah, Sa mga arog yeah. kaya. Iya Siyempre, baga. Mm. ang mataram si BBM, di man akong inatake. Totoo man sa nang, di man siya talagang sinabi, siya mismo. Opo. So, dahil taaram kung may Yeah. mga paraan din Actually, na pag-atake. may reaction nga ni Digdi, ma'am. Tas sabi kan reaction sa parantabay, nyano nga ito ngayang nasa social media na filming atake sa kalaban. Yes, We do not know correct. kung anong connection ka ito sa iyang kandidatura. Yes, Kano may naging correct. eleksyon. Iyan ang mga nag-a-attacking. Ande, man magibo kayo. Kuning bayad. Yan, oo. So, may mga, di na kita mag-istorya. Sa ibaga kan mga gugurang. Di na kita mag-istoryahan. Oh. Yun ba yan? Di na, tama na kaya. Sabot na yan, hoy. Take us for, Oo. what do you Yes. take me for granted? Yes. Tapos na ngayon, hoy. Tapos na, ang ano to sana is, we are thankful na Yeah. may mga sinabi siya na good to look forward to. Yeah, correct. It's Oh. good to look forward to. Yeah. Yun sana, para sa Opo. kuya. Opo. I am looking forward to sa mga sinabi niya. Yan, Let's that's a good wait. point. Opo. Let's wait. And then, wag tayong pasarok masala ang bansa natin. Let's wait. Let's support. Kung kaipon kang suportata. Opo. Nanganing tayong masabi baga na Exactly. di kita magparaano na we are in the same boat. Oho. Tapos luluhoon mo so bangka. Di Para lumubog. mas kita man sana. Yan. Tama, tama. Yung baga, sir. Kaya Opo. ako, I'm looking forward sa mga sinabi niya. Kung Yes. iyan, Yes. magigibo at marirealisar. Opo. Kung marirealisar iyan, maraming salamat. Yes, alright. Thank you po, Yun lang ma'am. po, sir. Salamat. Thank Alright. you. Alright. Okay. Diba? Tama, di ba? Ta sabi nga, hilingon ta ang magiging realisasyon kan sa iyang sinabi. Tadugay, day pa lamang. Minapon pa sana siya. Sa laog din anom na taon, siya po mga tugang sa tuyang magiging presidente. Kunda siya, maano nga niya? Di ko haram. Di ko haram. Di ko haram. Alright. Sir, ayos, bigbasa ko sa bago saban nag-upload si Madam. Sabi niya, paano po itong mga nasa social media o online vloggers nang atake puro sa kalaban niya na mga kandidato, buda pig-umaw siya. Yan po anday kumasimbag. Pero kamo na bala ka yan. Mag-analisa kung ano po ito. Tama ito si Madam. Igo nga niya kipag-atake na personal, igo nga niya kipatalikod, igo nga niya ibang strategy kung paano mo atakihon ang kalaban mo, di ba? Siya din nagtarang personal, pero we do not know mga tugang sa iba. Di ba? Alright, now. Good morning, Hen. Magayunon so yellow corn, bulgur, nutriban, sana makabalik yato. Salamat. Okay. Na bako sir project ni Marcos ang nutriban. Kusang donate po ito kang Estados Unidos sa mga tios ka ito.
Iyan ang dangog ko para sa mga tiyos po. Salamat. Yan. Good morning, kapatid. Kanuel, Marinaga. Good morning, BP. Kita mag-aaw sa ano, dahil mang kita nakunting pag isa ron tao, Aha. ito agency. Ano ito, madam? Aha. Nagsaro kitang bangka, kung luluhon mo ang bangka, o paano kita? Tama ito. Pag naluho, nasabay kitang malubog. Correct. Wala pa kitang magilimunan. Tapos pag may tubig na ito, pag malubog, nasabay kitang malimas. Correct. Di ba yun si madam? Oo. At ito nga, ano kayo ni BP? Aha. Pag-amputan ka na sa nagabos na tinaram. Kasi unang-una, pagpapara sa traka, ano man makuha mo? Yan. Aha. Pagduwa, kita mag-ao kasi supportador kita o kasi dito lahat na mga sinene. Iyo. Permina. Paano ka na pwede? We'll go forward. Aha. May pagtuwing kita ka na pupuntura sa kita maglakaw on the trees alone. Kaya dapat sa tuya, kapuyan at abangan sa sinda, sakaling sa balikan, sa tuya man. Pakuman dyan, if ever man, ngaya, dahil para ang kasalan ni Juan, dahil pwede mag-isasalan ni Pedro. Yan. Diba? Kita paano, may limong kita ang mga Pilipino na may kasalan si tao, pati sutugang, yung mga Nadamay. Correct. Although, sabihin ka na bias kitang maray ng eleksyon. Kasi ako naging bias. Bicolano Bicol kita eh. Pero ang punto naman, wala ka ng maging ginibok. Yan. Correct. Nagboses na ang tao, yun na yan. Pag-induga na sa na yan, kung kita nga yao, pag sanabay na kita, lakaw pa inutan. Hindi mo yung social media ko yan. Para nila sa agom, takulo na napatubati kung si Mario Betane mo itong bitik. Yan. Totoo. Oo. May parani kita nagpupuon, mapuna naman kita ng kita kasi doon. Papunon ta muna, saka na. Ilingon ta. Okay. Tayong justice niya. Yan. Correct. Opo. Yan. Abak. Awinda. Abak ko magapot. Okay. Salamat, Tigo. Mabuhay ka. Di ba? Ito. Sabi kan texter, tama baga si BBM. Ang kasalanan ng ama, hindi naman pwedeng maging kasalanan ng anak. Biblical term yun. Laging pogi. BPN, future mayor. Ay, huwag kang ganyan. Di ba? Katalaga, nagibun mo kong mayor sa Castilla na. Uni pang sarong texter, good morning Henry M. Ikampig alat ming umuli sa Castilla para mag-asinso kita. Huwag kang ganyan. Parang mag-asinso kita. Huwag kang ganyan. Pero kung ang tao na nagbuboses, papakinggan ko ang inyong tinig. Ito. Good morning. Basta okay ang team unity. Ang mapagpakumbaba, itinataas. Ang mapagmataas, ibinababa. Yan. Alright. Very good. Sige po. Okay na. Okay na. Kadakol pa lang kang reaction pa. Ang pangarap nga 20 ang kilo ng bigas hanggang pangarap lang. Tingnan natin ha. Dahil kita makajudge kung mangyari no dahil. Okay. Paano makasiguro na siyang nanggana? Taama na ang resulta. Isos ko. Sige. Basta na. Anyway. Tabi. Yeah. Dahil mabaga, pati sa PPCRB, baga nagsabi na malinig ngayang eleksyon. Basta ko, okay na ito. Dawa, day matupad ang pangarap na 20 pesos bigas, dahil na paghalangkawon sobrang effort ni Digong kung paano ini pinababa sa araw kaining mga presyo. Ngunyan. Dahil pa namin mag-asa sa gobyerno, imbes mang inguha. Yan. Alright. Ito, another reaction. Let us sincerely pray for the 17th President and his executive, legislative, and judicial team. Let us give our nation a chance, not only to hope for economic miracle, but more on the moral miracle, which our country truly needs. And every Filipino has a role in this call. As scriptures say,
Hope springs eternal. Yan. Thank you pa, Dr. Merna. Lanuso, madam. Marinaga po sa imo. Tabi, ha? Good morning po, ma'am. Buyback sold GOCC on basic utilities including Aleco under Apex OM. Time after almost 4 decades after FM has validated that programs for the people's interests had proved them wrong. We really suffer. Repeal IPERA oil deregulation laws, not to privatization. Sabi ni Toy Rain. Okay, last reaction natin ha, para po sa tuyang segment ko niya na pag-aaga. Sabi ay halabaon ini. Henry, itong Nutriban yellow corn bulgur sa kaso powdered milk, totoo hali sa Amerika, pero sa initiative kan ama niya, na day magutom, nagibuki paagi para makaabot so ayuda. Pigahanapan naman kan mga tao kiluho si BBM, dapat kitang mga Pinoy magtarabangan para umasinso ang Pinas para komento, haputon mo daw ang wag mong pagalitan yung mga nagko-comment kasi they have their own opinion, they can express their own opinion, and this is a free country. Iya po, so opinion mo lang po guys. Dahil ko nabasa din yung reaction mo po, pasensya ka na tako, pero may kong respetado ang opinion kan iba. Oneng part na ini daim, okay, lalong lo ito, magpunda kang pinalaya sa ngama ni BBM na taominasinso sa Pinas, daibaga lalong luminubog so ekonomiya kan Pinas. Medyo nagmaray-maray sa Pilipinas kan si Presidente Duterte ang tuminukaw. Ang kaipuhan kan Pinas, suportaran ang bagong presidente. Salamat, tabi. Yan. Alright. Sorry, pig-edit ko lang muna sa imong text sa kuya. Dito na pag-iwalon sa mga nagapaluwas mangki opinion na iba. Na, anong opinion ta? Nganip, ginibaga na Pilipinas demokrasya kita, kaya nakakabusis kita kang gusto ta, di ba? Let us support the government, we are a part of it. Yun, sabi ini the best sabi ni Attorney Alvin Villarmino, suportaran ta ngayaan gobyerno, parte nga kita kayan. Alright, hello, good morning. Hello. Yes sir, good morning. Totoo ito na sabi ni Bongbong Tabi. Ang ama niya nagkapot ka ng culture ang panahon niya. Iyo, basta may natanda na kan migaw na mga aki pa ko ito eh. Na kaya siya nagkapot doon niya kan agriculture. Bagang sala manan statement na yan. Ang kaito ang Ministry of Agriculture si ex-Gora sa Congressman San Salvador San Escudero. Yes, correct. Ayun ang Agriculture Secretary. Tama. Patugayaw? Iya po, elementary ako po. Aram kong si Minister of Agriculture kayo ito eh. Salaan ko niya. Na siyaan makapot. Ang dating. Pero may kukuha siya na kuha niya Agriculture Secretary. Pero ang ginawa pagmamanihar. Yes. Opo. Kuhaan baga, ito na pinagkuha na masagan 99. Dahil managtuki kumaray, premier po iyo, mamaray ang dalagan. Pag saan nagaloy na, ang panabutan ang kuwasan mga tao, that was a dole-out money. Okay. Ayun, na sa bangko ako teksto. Salamat sir. Ako, di akong argumento kan sa imo, taram ko mas may ka po sa kuya. Ayun. Okay. Boy, makalaya. Kaspilas susunod. Huwag kang ganyan. Salamat po. Salamat po. Bye-bye. Nakarabot kita dyan. Pangarap nyo mabawasan ang tax. Pangarap ko rin yan. Kaya guilty sa tax evasion. Thank you, Pating Benny. Pangarap nyo. Kung si Duterte may 6 months na drugs, si BBM 20 per kilo sa rice, ganyan man mangyari, drawing man lang. Magsikap kita para maging okay ang buhay mo. Yan. Alright. Sige.
Arturo Tangco Tabi, sir, Agri-Secretary ka ito. Yan. Pero inabot ko talaga si Escudero eh. San Escudero. So, ama ni Governor o Senador Chis Escudero, naging Ministry of Agriculture yan kampanahon ka ito ni Ferdinand Marcos Jr. Alright. O, sige po. Thank you po mga tugang sa inyong mga reaksyon, Buda opinion. Dahil ko pa nababasa sa iba't sige ang dagdag habang nag-aloy. Pero po, magayon. Ang sa inyong boses na yan Utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Yes, record kita. Ang boss Hali po dyan sa utaw, lawan. Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Mga tugang NBI Bicol nasa pagmidbid pa sa mga bangkay na nakuha sa Mulos-Bulos Kanlibon. Nang responsable daw ang Concepcion Group, LGU, asin barangay, pigagyat na magpasa ng resolusyon para maglaag nin detachment. Detalye po kay Lawrence Barcena. Halip ba dyan sa lawas? Aramon tapon detalye kan sa iyang bareta. Lawrence, good morning. Kamin. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga parantabay. Direkta ng inanchas ni National Bureau of Investigation o NBI Region 5 Regional Director Paterno Morales. Ang mga barangay, Arog kan Mulos-Bulos, asin mismong lokal na gobyerno kan munisipyo kan Libon Albay na magpaluwas ng resolusyon na mag-request sa Puwersas Armadas kan Pilipinas na maglaag ng detachment sa nasambitan ng barangay, duman sa nasambitan ng munisipyo, kung gusto talaga kayo na matapos na ang pagkalat kang pigsasabing grupo ng Concepcion Criminal Group sa lugar na pigsasabing nagkakalat daw nin manlaylay na klase ng krimen nin panggagadan sa lugar. Ini ang mahigot na apilar ni Regional Director Morales sa pakikipag-ulay sa yakan DCGB News pagkatapos na malocate kan sa indang mga agent kan mga nakaliis na aldaw. An anom Tabi VP nakalansay nin mga pigsasabing violente asin karumal-dumal na ginaradan kana sambitan ng grupo na sakod sa ngunyan padagos pampigaaram ang identity kan mga ini sa pagikan forensic team. Sigun kay Morales, posibleng suduwa sa anom nakalansay na ini iyo suduwang kontrobersyal na nawawarang financer, bako man pala ni kontraktor kundi financer na sinda Gilbert asin Glenn Quinzon na nawawara pa ka nakalihis pang Independence Day kan June 12, 2021 na pigdududahang dinukot kan Concepcion Group dahil sa posibilidad na day ininagtao daw nin pigahagad na kwarta aligado kanasambitan ng grupo. Alagad maaraman yan kung ano pa daw ang ibang detalyes kay ni kung mapag-araman na may makuha sindang pagpapatotoo na ansaro sa mga bangkay man sa anom na ini iyo si Isabel Razon nasaro man na kontraktor na gari may connection man sa nasambitan ng grupo. Matatandaan na kan mga nakalis na daw nakalaog mismo sa lugar ang otoridad sa pangingenot kan Mobile Force asin Special Action Force kan PNP asin na NBI asin base sa masusing investigasyon dumanalokate kan otoridad sa mabulod asin makadlaga na parte kan Mulos-Bulos na pigtuturong tinorture asin ginadan kana sambitan ng grupo sa lugar. Dagupunta Tabi BP ang pahayag ni Agent Domingo Estadilla kung paano ninda na-locate answering na bagay. Nakalagtabi dyan BP sa pinag-upload ng video kan DCGB News. Kamen Lawrence. Pasok mo yung audio, voice clip mo. Wala. Di ka ba dangog Kamen Lawrence? Di ka ba dangog eh? Medyo kaya manipis ko ano na ini. Alam piga chat ko si Kuya Nal takasuba ko kay pigtaram ako piga salpak na di Kuya Nal. Di ka dyan ki-audio sa imo mismo? Igwa. Sige daw. Okay. Anon tatabi BPK Maray. Ining so audio mo na lang para mas madali kita. Yan, okay na. Okay na. Hanggang sa mga makakuha kami ng information, witnesses, lahat. And finally, nakuha namin ang hindi pa officially na-declare na ito yung Philippine Brothers. So ang description ng mga testigo natin at sa mga personal investigation natin, pwede ito na yung pagkapatid. Kaya lang officially dapat may sabi na ito na naman na yung scientific result ng forensic DNA, dental records, and of course yung
identification ng mga relatives. So finally, nakuha natin ang valid supply. So, makakasabi na tayo na makakapay na tayo ng kaso dito sa pagkawala. Information, witnesses, lahat. And finally, nakuha namin ang hindi pa officially na-declared na ito yung Pinson Brothers. Pero sa mga description ng mga testigo natin at sa mga result ng investigation natin, pwedeng ito na yung magkapatid. Kaya lang officially dapat may sinabi na ito na Romano yung scientific result ng forensic DNA, dental records, and of course yung identification ng mga relatives. So finally, nakuha natin ang value of the crime. So, makakasabi na tayo na makakapay na tayo ng kaso dito sa pagkawala and probably pag-murder, double murder dito sa dalawang magkapatid. And murder din kay Isabel Rason. Kasi yung isa nating nakuhang bangkay, cadaver, sa mga description, nagpo-point kay Ma'am Isabel Rason. Sino naman yun? Itong si Ma'am Isabel Rason ay kontakto ko ito. Sa pag-imbestiga namin, naging partner sa business ng Pinson Brothers. So, doon sila nagkakilala, kaya sa pag-imbestiga namin based sa mga result ng investigation, mag-meet nga sila nung June 12 na yun. Bali nga dito sa description ng nakuha naming bangkay, nagpo-point kay Isabel Rason. Kaya officially kung ma-confirm na ng DNA, dental records, and forensics na ito nga si Isabel Rason, so confirm na siya ang namatay din dun sa Munosbul. Kami lahat dito with CIDG and PNP talagang halos araw-araw tinatabaho namin. Come up with a resolution requesting for the establishment of a CAVGO or a police detachment in Munosbulos. But it would come only upon a resolution that they would request from the barangay official then to the LGU, to the municipal. So then they will now ask the local, the PNP or the armed forces to provide those needed forces in those areas. Roger to data BBP. Isa itong ikaduwa na nag-voice so, over. ikaduwa, si Regional Director Paterno Morales kana NBI Bicol. And sakod sa kunya niyan tabi BP, mapadagos pa ang pagpa-follow up kan DCGB News kay baan NBI Bicol may kinaaraman sa siring na bagay. Asin iyan ang buod kan ipinagpaluwas na impormasyon matapos na magpapod sinda ni na press conference sa BBP may kinaaraman sa siring na bagay. Ang makatakot daw kaya DCBP kung padagos gawin ning susuportaran o kung kaya dahil mag-action kayo, tumar-action na dapat nang mag-action, lalo na ang lokal na gobyerno kan Libon, pati ang barangay kan Mulos-Bulos. May mga balak daw, may mga nagtataram na mga asset daw ninda, mga informant, na posibleng mag-create bako ng conception group, kundi Bicol People's Liberation Army. Na indikasyon daw na talagang posibleng magibunin na karrebukan pa sa nasambitan ng lugar. Kaya dapat daw, as soon as possible, gumibon namin magkakanikong disposisyon sigun sa nasambitan ng opisyal. Sisay ang nakatuntun ka itong aligadong itong mass grave na pigsasabi ninda? Ang nakatuntun tabi BP, si Agent Jaime Jimenez. NBI. NBI Balib man mismo. kita sa NBI, ano? Matindihan sa indang intelligence network. Ini tabi BP, aloy daw ninday ning trinabaho, pinagplanuhan talaga nin marhay bako sindang basta-bastang nagduman sa lugar. Kundi pinagplanuhan daw ninda nin marhay, tapos pinataralagtagan nin mga manlain-lain na mga asset. Asin iyon na ito tabi BP, so nangyari, nakalawdig na sinda duman sa lugar. Asin itaas na pati kan barangay Mulos-Bulos. Ito ang pinagsasabing ano na ini gari lubungan ang mga pinag-execute na mga persona na pinagsasabing kalaban kan grupong ini. Okay. Roger to da. Magpapadagos pa kayan tabibitan ni bata mga follow-up. Kasakod sa ngunyan,
ulitom tagiraray da ipatabi bipinin identity itong anom na bangkay. Pero susaro posibleng makonfirmar na magtataw manindalan tanganin ng mabitbitan man sa duwa man na bangkay na posibleng sa duwang persona na dinukot ka nakalihis pang taon. Iyon. Okay. Roger, sa yan tabi BPN mga dagdag mga istorya holiday sa luwas. Ako po, Del BB. Salamat para ilaga. Salamat, Lowen, sa report, sa mga follow-up report na yan sa ginibong press conference kasuhapon kang National Bureau of Investigation. Ang mga baretang yan, atod po sa Indo, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. United Home Kidalets Chewable Paracetamol para sa lagnat ng kids. Wilkins Pure para sure mag Wilkins Pure. Bimeg Integra Worm X. Bilis galing, bilis tanggal ang bulate. Now available. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022.
Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game show for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S 2022. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch, itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapon ang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main. Dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom ki vitamin C as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a say. So choose what's Sa baging barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nagmask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan, pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster, kahit kabado, para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Kidilets, Kidilets, United Home.
called paracetamol. Gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Ay, susandali. May appointment ako ngunyan for interview. Ngunyan tabing aga. Pero ilaw ko naman ang report ni Ans Galero. May kinaraman po sa support ni DILG, kan DILG Regional Office, sa matukaw na bagong DILG Secretary, Benhur Abalos. Ans Galero, good morning. Go ahead. Maray na aga, VP. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong pareta, dakula, asin bilog ang suporta ko niyan kan DILG o Department of the Interior and Local Government, Bicol, sa pamamayon ni Regional Director Attorney Anthony Noida sa bagong matukaw na sekretary kan sa Indang Sentral na Opisina na si former Mayor Benjamin Benhur de Castro Abalos Jr. Sa opisyal na pahayag na ipinalawas ka na Regional Director sa iyang sinabi na maog masinda na pig-welcome ninda ang presensya ka nasambitan ng opisyal bilang pamayokan sa Indang Sentral na Opisina. Sinabi ka ini na kung ano ang suportang ipigtaon ninda sa dating DILG Secretary na si Interior Secretary Eduardo Anyo, yuman ang ipapahiling ninda asin naglalaom sinda na sa paagi kan bagong liderato ni Presidente Bongbong Marcos, mas dakol pa ang mga programa ang mailalatag para man sa mga lokal na gobyerno. Sinabi ni Noida na sa ngunyan padagos man ang preparasyon nindakan na regional offices asin mga provincial offices hindi sa Kabikolan sa kung ano man ang posibleng mga pagbabago mga direktiba sa lindong kan DILG susugman sa indang susugman sa direktiba kan bagong pamayo kan nasambitan ng opisina. Mientras tanto, VP, naagihan midigdi sa may Kabangan, Barangay 18, Kabangan West, sa may Palao sa Esteves, sarong salit na suloan nangyari kasubago pamansana, asin natulos man na fire out kan Legazpi City Fire Station. Ining kanto Palao sa Esteves, sarong salit na convenience o kaya turutindahan na nagkaigwanin faulty wiring, pero di man nagdakula ang sulo asin tulos man na narespondehan kan mga miyembros kan Bureau of Fire Protection sa Legazpi asin piga aram ngunyan ang rason sa likod kan pagkasulo asin man ang danyos perwiso sa nasambitan ng establishmento de negosyo. VP, ang informasyon naliligdi sa lawas kay Bahal Siboy, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans sa report. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya mga tugang si Madam Mary Mediatrex Villanueva. Midbid po ini sa apod na Tita Meds. Iyang apod sa iya eh. Kan mga aki-aki pa sa iya. Ika po kaya ang Diyos Mabalos Foundation Incorporated kaya iga po mga tugang kigigibuhon na no cost smile train para sa cleft lip and cleft palate surgery mission sa July 26 to 28. Gigibon po iyan mga tugang sa Esteves Memorial Hospital. Kaya napudang po si Tita Med para aramuntan detalye ka ini. Buda kung isa po mga qualified na mag-apply, when to apply, asin po saan ma-apply. Para pwede din sa operasyon na ini sa mga may cleft lip and cleft palate. Nagigibon po, surgery mission, nagigibon po dyan sa Esteves Hospital. Tita Med, maray na aga po. Welcome po sa DCGB. Papadaba sa marayong radio station and program. Diyos Mabalos po Foundation. Madam, pwede po mataon mo kami kidetalye ka ini po nagigibon ni doon na surgical mission dyan po sa Esteves sa June 25 to 28. Go ahead po. Henry, ikadawang mission na po ini o kan Diyos Mabalos po Foundation kung saan anom na doktor hali po sa Manila, ang iba po mga taga St. Luke's ang maabot sa siyudad kan Legazpi sa Esteves Memorial Hospital
Ini po sarong medical mission, surgical mission, na pigagibo kan Diyos mabalos po on a regular basis. Ayun. Igwa po kaming pigapod na bukas sa bilog na Bicol. So ang mga aki po na may bingot, ang pagkapod din na bingot, correct. ali po sa mga nainlain na probinsya, pwede po magpasiring sa Legazpi, magkoordinar sa na po sa Muya. Ang igwa pong may mga problema sa indang pamasahe, matatabangan man po tangani makaabot sa Legazpi, matawaning maiistaran habang po naghahanda sa operasyon 1 week before the surgery. Ay, very Nakukuha good. ng dugo, kukuhaan po ng x-ray, magkakaigwa ng pedia clearance. Ang mga aki po na may kalentura as in sipon, dahil may po pwede mapaoperaran. Pero kung maaga po sinda, pwede po sinda matabangan. Ayan. Ang operasyon pong inio, daing bayad. Daing po kami nagagad ng sentabo sa siisay man na pasyente. Pero obligado po kami na ideklarar kung ang naglaog na aki dependiente ng sarong tao na may PhilHealth. Ayun. Maski po sa PhilHealth para sa masa. Kay puan may po ideklarar. Opo. Ang laog po sa ospital, sarong manggi antes kang operasyon. May mag-aataman po sa indo sa laog kang operasyon, sa laog kang ospital. Opo. Kakaipuhanon po kung required po as in pagpigmamawot kang ospital as in kang mga doktor as in pag-iriba na magkaigwa po ng antigen test. Ayun. Ang nag-aataman, ang guardian o ang parent po kang aki. Ang pag-iriba po na solo mi po pwede bayadan ang pamasahe at ang pag-istar sa ospital. So saro po, kumita po ka naman nakatuwa, tulo. Saro lang. Saro lang po. Saro lang. Libre po ang pagkaan, libre ang pamasahe at ang iistaran po. So clear po dahil po kami nag-aagad ng tabang na financial sa mga magurang para may mga sitwasyon ng tao, no? Mga nagkaigwa po ng pandemya. Pero po ang tao po na may kakayahan, makikitabi po kami na sindaman na sana ang magbayad kan sa indang pamasahe o sa indang istaran. Tanganing may counter pa po parang sinda. Opo. Pero so talagang gravity o talaga Tita Med, libre po gabus, Libre po, pati po pamasahe, pagkaon, istaran, o operasyon. Dahil po kami nag-aagad. Pero ato pong may kakayahan. Ang iba magasabi, isa ko na sa nasupan tricycle, o sa pamasahe. Nakula akong bagay mampuan. Ang mamimenos may tatabag may mampu sa iba. Iyo po, tama. Kaya hindi ang mga taga-Masbate, almost 1,000 ang pigagasto sa pamasahe, dahil buwelta. Iyo, magatakulang kantidad sa enda yan, sa mga tiyo sa kababayan ka. So, kaya po ako kung kaya man sa po ng organisasyon na matabangan ang talagang nangangain po. Iyon po ang matagduanes, no? Opo. So, dahil po kami pigaagad, solo na makapagparitrato, tanganing maisiyan mi po kung sang or sang ngala-ngala. Yeah. Pagkatapos po ng sarong operasyon, nag-aanap po kami ng tiempo, tanganing magibo ang ikaduwang operasyon. Kahit po kisira 3 meses ang aki, o at least 10 pounds, antes po maoperaran. Dahil mo po pwedeng namundag pa sana. Iyo po. Maski, ang nangyayari pa, Henry, dahil po sa midbit na ang Diyos mabalos po sa servisyo ng gasto sa pamilya. Inamundag pa sana, nagpaparehistro na sa Muya. I see. So we ask po na tawan po kasi 3 meses ang akin. 3 months, makaabot barang sa mga 10 pounds, antes po agado na operahan. Dahil pong peligro ang operasyon na inio sa mga aki. Tigpapaturog po sinda dahil kahit puwan pong anesthesia. Pero igwa po kaming mga anesthesiologist na halip mismo po sa Manila. Mga expert po kami sa Legazpi kung may mga padikit-dikit lang kung tulo o walang operaran sa dirita pong mga doktor sa Banuan o sa probinsya sa Muyang Pigapudan. Pero po sa kada
klan kung araw po kan nakaagi Ah. na 56 na aki sa muyang pigoperaran. Nagkukuha po kami sa tabang po kang Smile Train ng mga doktor na hali po sa Manila. Ayun, Tanganing opo. pong gabos po masirbihan. Opo. Oo, Tita Med, iyon man po ang sitwasyon mo kung sa nasa Oo. Smile Train na Cleft Clip Henry Opo. sa bulan tabi ng Agosto, katarata asenteridyo Wow. operasyon sa Wow. mataman. Pero dahil Oo. na kita mag-istoryahan sa iyo to. po, opo, iyo baga. Tita Med, sabi mo ka at kisira mga 3 months old so baby, pero hanggang pira pong edad na pwede mag-apply? Ay, ang ano po, igwa pong pigapod na repair. So, kuminsan po mga 27 anyos Pwede pa. nagdudumampag mm. sa muya. Opo. Oo. Di man po kami nag-limit. Basta po, kaipuhan po ang doktor ang mga reaksyon. I Kung see. mariremedyohan. Ta kuminsan magapo na operaran na, Iyo po. manggilayon. Oo. So, we are open to serve anyone who is in need. Yeah, And sometimes, repair. Opo. Opo, okay. May number of patients po kamo na kaipuhan for this mission tabi from July to 28 po, Tita Med? Dahil po kami nag-limit No ng limit. number of patients. Pero Very good. nakaaging past 2 months po, 56 ang sasarong mission ang naoperaran po. Pwede. Mabalos po. I see, okay. So ano po ang gigibuhon kan mga interested na mag-avail kay ning magayon po nindo na programa sa Diyos Mabalos Foundation? Kaya po sila pwedeng magparehistro o magduman na inot po? Ang phone number ko po is open for the surgical inquiries, no? 917-521-3883. Yan, okay. Yaon man po tabi kami sa Facebook, yaon man po kami sa Messenger, and just mabalos po. I-contact lang po kami, asin ang tao pong namamahala, tulo po ang tao dyan sa Daraga na magsisimbag, mag-gibuning appointment, ng aning pong makalaog po sinda sa necessary requirements of laboratory test and imaging test and pedia clearance. Opo. Iyan, very good. Okay, so all they have to do po, ang gibon lang ninda, mag-text digdi sa number mo, mag-communicate na in advance para po ma-assess mo, mahiling nindo po ang mga possible patients po para sa surgical mission na ini. Iyo po. Normally po ang operaran ang mga severely malnourished, as in kung identified po ang aki na malnourished na pwede maoperaran. Nagtatabang po ang Diyos Mabalos po kung kaipuhan na pagkaon o mga gatas o tanganing po maihanda sa masunod naman pong mission. Magayunon po ang sendong sa Diyos Mabalos, pamasahe, kung daing istaran, pati pagkaon, pati sa ospital, libre, basta po talagang kapo sa pagkabuhay. Kaya po, grab and blessing mo, Tita Med. Ay, Henry, ang kasabi tabaga, ang kada tao tawaning oportunidad na magsabing Diyos mabalos po. Yes, on everyone should be given a chance to say God's thanks. As in kami po sa Diyos Mabalos po ang nagsasabi na labi-labi ang pasasalamat na pigtatawan kami ng oportunidad na makatabag. Kami po ang nagpapasalamat sa mga tao nagdaranit na nga ning maoperahan. Ika nga ni po mapasalamat kaming grabe sa imo. Nadakol po ang matatabangan ta sa kanya. Opo. So ang gano'n rin po ang deadline ni Tita Med para po mag-register po sa Indo? 8 o'clock to 5 o'clock in the morning at the afternoon, every day, including Saturday, appointment po. Pero ang pag-apod po, maski anong oras po, pwede ako i-text o apodan, masimbag po kami. Henry, may reminder lang po ako. Sure po, go ahead. Ang mga aki po nasa Reddit pa, sabihan po kami maghanda ng diaper. Ayan, correct. May sizes po ani small, medium, large, and gastos po pagapuan sa mga kuminsan. Kaya masasabihan po kami dakulaong pong bagay na mahanda mi man po tangani ang baby po imo po pakita natuwa po sinda the child will have a photo na pagpapahiling po sa doktor under surgery asin papasyaran mismo sinda kang the surgery tanganing may schedule. So po makaka-text saan po pwede magduman tabi, Tita Med? Magpasiring po tabi sa Diyos Mabalos po. Ang compound mi po sa Shellmed, sa kumpanya mi po, niyaon po tabi sa F. Lutibio Street, Barangay Magumbayan, Daraga, Albay.
Oo. Daragal. Yeah. Opo. Po, ang Diyos mga balos po. Shared compound po. Ang Diyos mga balos po. Nakang settlement. Yeah. Opo. Okay. Yeah. Tita Med, ulit-uliton ko na lang po ini na sa indong pangapudan sa publiko and para sana makatabang kita po para ma-disseminate pong maraming informasyon na sa mga kababayan ta. Tak iyo po tabi Diyos mabalos tabi padaba mi ka grabe ang pagpadaba mo sa mga taong nangangaipo asin sa mga taong nagmamaawot na makatabang. Yes. We thank you. Yeah. Diyos mabalos po, Tita Med. Mabuhay po kamo. God bless your day, Henry. Thank you so much. Welcome po. Welcome. Alright. Mga tugang, si Mary Mediatrix Villanueva, chairperson po kang Diyos Mabalos Foundation. Kaya po so interesado tabi dyan magduman kamo sa Shellmed Diyos Mabalos Foundation sa Lutibio Street, Ilawo, Daraga, Albay. Kung bako po mag-text sa 0917-521-8383 ha? 0917-521-8383 para po dyan sa cleft lip and cleft palate surgery mission sa June 26 to 28 sa Esteves Hospital. Libre po yan para po duman sa mga kababayan tangkulang talaga sa pagkabuhay so medyo ayo-ayo pwede man na shoulder sa iba pang mga kinakaipuhan para po dyan sa sinabi ng bagay. Just communicate po sa Diyos Mabalos Foundation. Salamat po. Pasensya na mga pag-iriba. Pakilisto na lang kan Angel na naka-standby din nakalawag sa kuya. Mga tugang, thank you. Mabalos na po. Diyos Mabalos po. Sa Indoga Boss. Dahil pong personalan, si Henry po naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking